Este lugar es verdaderamente especial, un rincón del mundo que te hace sentir vivo y conectado con la naturaleza. Si alguna vez tienes la oportunidad de visitarlo, no dudes en hacerlo. Te prometo que no te arrepentirás. Este lugar se llama Cascada Los Jolotes, queda en San Juan Ixcoy, Huehuetenango, Guatemala. Gracias por unirte a mí en este viaje al paraíso. No olvide de suscribirse para más contenidos como este. Hasta la próxima.